kõrgemale. Nii. Ja natuke veel kõrgemale. Nii. Piip, lipp kõrgemale. Nõnda. Nii, hoia lippu kõrgel. Piip ja Tuut hoiavad Eesti lippu kõrgel. Tuut! Ja mees! Ja veel! Ja Piip jälle! Pikali! Ai, siinikesed! Nii, hõimupäev! Tervist! Tervist! Sina Piip, mina olen Tuut. Mina olen Piip ja see on Tuut. Mina olen Tuut. Ja mina olen Piip. Piip, mina olen Tuut. Nii ongi. Meie oleme ju. Just. Oktoobrikuu 3. laupäev on hõimupäev. Sellel päeval kõik hõimlased tulevad kokku, rõõmustavad, mängivad pilli, tantsivad ja kes hõimlased on? Hõimlased on need, kes kuuluvad ühte hõimu. No mis see hõim on siis? Piip, see on nagu üks suur perekond. Aga need ei ole mitte isa ega ema või vanaisa, vanema või onu, vaid hoopiski need on kõik sugulasrahvad, kes kuuluvad kõik ühte suurde hõimu, soome-ugri hõimu. Mis see tähendab siis, et nad on sugulasrahvad? No see tähendab seda, et me oleme küll erinevad rahvad, näiteks eestlased ja soomlased ja ungarlased ja komid ja udmurdid ja marid ja neenetsid ja samojeedid ja ingerlased ja veel palju. Aga meil on väga palju sarnast ka. On või? Ja me räägime küll erinevat keelt, aga keele juured on meil sarnased. Ja need on sügaval mullas. Just. Ja need ühised keelejuured ulatuvad tuhandete aastate taha. Soomlased on ju küll päris lähedal. Ungarsed on natuke kaugemal, aga soomlased, need on üle mere ju. Ja nemad ongi keeleliselt ka meile kõige sarnased. Ja need on meiega ühes paadis. Stopp, tule nüüd siia tagasi. Piip, ega siis see nii lihtsalt ei käi, et sa oma hõimlase lihtsalt hõimupaadist välja lükkad. Ma ei lükanud, sa pudenesid ise. Kas sa tead, Piip, et eesti keeles on puu? No seda ma tean muidugi. Aga soome keeles on puu. Ja komi keeles on puu. Nii. Ja udmurdi keeles on puu. Las ma ütlen ise puu. Õige. Just. Väga puine keel.
keel on puine küll, aga tegelikult see, et meil on nii palju keelelisi sarnasusi, näitab seda ka, et me mõtleme tegelikult paljuski ühtemoodi. Ja mõtle, kui niisugune sõna nagu puu on meil ühtemoodi, tähendab, me ikka puu poole hoiame. Loodust hoiame. Jah, me hoiame ikka, me oleme, soome ja ugrilased on kõik loodusrahvas kohe. Tuut! Jalatalast pealaini kohe. Tuut, ma ütlen ühe tähtsa asja. Nii. Eesti on ainukene riik, kes tähistab hõimupäeva riikliku pühana. See on õige küll. Ja. Vaat see on alles õige elu. Jaha, Soome keeles on elu näiteks elämä. On või? Ja, aga komi keeles on elem. See on nagu olema. Nagu olem, jah. Olem. Piip, elu ongi üks lõbus ja rõõmus olemine. Eks ole ju, ja palju õnne sulle, head õimupäeva. Ja head õimupäeva, Piip, võtta lipi eest ära. Näed sa, vaata, need on ungarlased, soomlased, eestlased ja ülejäänud soome-ugrilased tulevad siit tagant järele. Mõtle, Piip, see on ikka väga hea, et meid nii palju on. Me ei olegi päris üksi. Ei ole üksi, jah. See on ikka terve varandus, ma ütlen. Ja. Kes koputas? Piip!